Guripan jar. Ampat batakun jar. Iya, napa yu jurang? Ya kah, mudahan bisa, mun kada jurang wallahu alam. Ada urang nang mamadahakan jar, amun kita nih handak ka Jawa, handak ka Jawa, ka Jawa tuh kira 100 kiluan lah kira. Sampai aja kalau jarak sudah lah, sampai kalau lah, itipak aja kalau lah. Ada nang mamadahakan jar, di bandara tabulih sudah sumbahyang qasar apa jar. Qasar jamak di bandara nih, di Samsudin, nah bulih jar di situ jar, mamadahakan urang tu sumbahyang qasar jamak. Jadi jar urang, jadi jaku, memang bulih jar urang. Apa bulih jar? Kan baluman kalau jaraknya jar. Sini-sini ke bandara. Faslun, pada menyatakan permulaan safar. Jadi semalam kalau kaya itu kalau lah, bulih kita sumbahyang qasar di dalam perjalanan. Perjalanan tu bahasa Arabnya di dalam safar lah. Nah, lalu mamulai safar tu di mana di sini? Mamulai safar di mana? Jadi anu apa, anu begitu ngarannya status kita tu musafir, maka kena mulai situ bulih kita sudah menggawi sumbahyang musafir, nah, ya kah? Ya kah? Qasar dan jamak kena. Yang kaya ini kalau lah, ikam handak ka mana jar? Perannya aku handak ka Jawa, kaytu tah. Kita begitu kita keluar rumah tah, ngarannya kita tu ngarannya belayar kalau ngarannya. Nah, tapi mulai meitung mulai di rumah kah? Limbah begitu selangkah daripada kita keluar rumah, padahal bahasa kitanya keluar dari rumah tu mulai belayar kalau kita. Nah, mulai di luar kita begitu keluar dari rumah kah? Nah, ini yang akan dikisahkan. Jasin menyatakan permulaan safar di mana. Jadi kan limbahnya itu dipadakan mulai safar, nah mulai situ sudah bulih kita mengerjakan salat musafir kena lah. Bermula permulaan safar yang harus qasar nih, nang bulih qasar pada negeri yang berkota. Jadi amun urang nih tinggal di negeri yang mana negerinya ini ada punya kotanya, ada berkota, yaitu keluar daripada kota nitu sidin, keluar daripada kota itu. Kada bulih mulai di rumah, ya kah? Memulai qasarnya tah. Jadi berkota, kita tinggal sini nah. Kita ini ada kotanya kalau nih. Ada kotanya lengkap aja kalau sini. Kantor camat ada aja kalau. Kantor bupati ada aja kalau lah. Nah, jadi kita yang kita tinggal di sini di mana kota kita, keluar dari kota ini bulih sudah kita menggawi qasar, qasar jamak. Di mana nih? Keluar kota kita nih di Sungai Paring nih lah. Ya lah. Nih. Hah? Parak aja ke sini. Nah, parak banar sini. Di mana sini? Hah? Batas kota kita di mana? Parak sini kah? Di parkiran sini kah? Nah, parak banar kalau. Jadi kita begitu kita mun urang mulai sini nah. Amunnya kita nih sudah keluar dari parkiran nih kalau nih, keluar namanya daerah kita lah, daerah Martapura nih. Nah, bulih sudah kita sumbahyang qasar, qasar jamak. Untung banar di sini nih, urang berumah di sini nih. Makanya larang harganya di sini nih. Ini memulai qasar jamak parak banar. Tapi mun urang tas itu tuh jauh dikit ya lo. Apa nah? Batukan. Nah, kayak itu sudah. Ya kalo, mungkin beberapa langkah aja sudah bulih inya qasar napa? Qasar jamak. Ya kah? Bulih inya. Bulih inya. Nah, cuma munnya urang daerah perennya, anu, munnya Kampung Melayu perennya, nah, tejauh ta sampai ke sininya, ya kalo. Nah, kaya itu tah. Paham lah? Paham lah? Kada mesti lang kita Kada nang mesti kita nitu harus menempuh nang 96 nitu pang. Amunnya kita salang menempuh 96 tu, itu ngarannya sampai sudah lawan di mana? Lawan tujuannya. Bisa pian kaya inilah. Ulun ditakuni urang, ditakuni urang. Anu, Guru Ipan jar. Umpat betakun jar. Iya, napa yu jar urang? Ya kah, mudahan bisa, mun kada jar urang, wallahu alam. Ada urang nang mamadahakan jar, amun kita ni handak ka Jawa, handak ka Jawa. Ka Jawa tu kikira 100 kiluan lah kikira. Sampai aja kalo jarak sudah lah. Sampai kalo lah. Itipak aja kalo lah. Ada nang mamadahakan jar, di bandara tah bulih sudah sumbahyang qasar apa jar. Qasar jamak di bandara nih, di Samsudin, nah, bulih jar di situ jar, mamadahakan urang tu sumbahyang qasar jamak. Jadi jar urang, jadi jar ku, memang bulih jar urang. Apa bulih jar? Kan baluman kalo jaraknya jar. Sini-sini ke bandara berapa kilo yo? Anggaplah 15 ya kalo. Anggaplah 15 aja, 20 kah apa barang aja lah. 20 kah. Apa nih? Nah. Anggap 20 lah, kada sampai kalo lagi jaraknya jar. Kada sampai, jar urang bulih aja. Bulih aja. Itu jar urang syarat urang nang handak sumbahyang qasar itu, perjalanan yang akan ditempuh itu dua marhalah atau empat burut atau 16 parsah. Itu yang, tapi mamulainya kada mesti lang melewati sampai lang 2 parsah pang. Di sini itu deh, amun inya tempatnya itu ada bekota, asal keluar dari napa? Dari kota. Iyalah jar, macam-macam akhir zaman lah jar. Astagfirullah jar urang nih. Hak bujuran aku kada begayaan lah. Macam-macam akhir zaman lah jar. Hal dipadahakannya sesat. Iya kah? Kenapa inya mungkin bahari lang awal malajari inya tu mang kaya itu. Nya kita ini siapa lang pamulaan lang malajari nitu lang di apa? Nang dikacak mah, nang dikacak mati, ya kah? Nah, jadi, nah, di sini munnya daerah inya itu ada berkota, yaitu keluar daripada kota atau setengah daripada kota pada negeri yang berkota. Amun urangnya bakota berarti keluar daripada kota nitu sidin. Ya kan, bakota batas kita nih, ya Sungai Paring kalo lah. Batas kota kita nih lah. Ya kah? Heeh, selamat dari Kota Intan, Martapura, ya kah? Heeh, SPP tu bayari. Itu tempat atau sin yang pada pihak yang di hadapan berjalan, nang inya arah ke situnya ya lah, mbah inya berjalan ke situ, ke situ anunya nih. Dan jika kota itu runtuh, perannya, kotanya itu sudah napa? Runtuh, nauzubillah, jadi bakas perang kan ya. Ya kah? Dibom urang, runtuh ai. Ya, kadada lagi, tinggal puing-puingnya aja. Apa nih lah? Anu, dan jika kota itu runtuh atau ia berbilang-bilang, kota ini berbilang-bilang, atau ada di luar kota itu tempat kediaman orang. Inya kotanya nih kaya ini sudah, kota sini lebih daripada kota ini masih ada rumah lagi sudah. Masih ada jua rumah lah. Apa kita di Berait kalo nih? Nah, cuman kan ada batas-batasnya nih. Ya kah? Atau ada di dalamnya itu beberapa perhumaan. Perhumaan apa? Sawah. Beberapa sawah. Sidin jangan, nya ada jua kena kisah kaitu. Lain kisahnya kaini kena nah, urang ni kada bakota rumahnya. Jadi bisa aja kena urang tuh harus melewati lima lewat daripada persawahan, boleh sudahnya napa. Qasar urang tuh amun kada bisi napa. Ada bisi kota inya, munnya kita tuh berjalan rancak jauh-jauh, tak kita rancak melihat urang nang penduduk urang tuh di anu gitu, itu hutan pulang ya lah. Jalan jauh-jauh pulang kena ada pulang perkampungan hutan pulang. Nah, itu tuh lain pulang masa urang tuh kada bisi kota ngarannya. Ya kah, di dalamnya itu beberapa perhumaan dan tempat nang khorob, di tempat nang runtuh-runtuh. Tapi amunnya tadi ada kota, biar tempatnya nang di dalam tuh runtuh harus melewati apa tadi? Kota tadi, keluar daripada kota yang tidak didiami orang sekalipun. Dari karena barang yang di luar kota negeri itu tidak dibilangkan daripada negeri itu. Dan jika ada ia didiami orang sekalipun, dan barang yang di dalam kota, maka itu dibilangkan daripada negeri jua. Dan jika ada ia perhumaan kah, perumahan kah, dan tempat yang tidak didiami orang sekalipun. Syahdan, apabila keluar yang musafir itu daripada kota. Nah, sudah keluar daripada kota, walaupun tadi, ya kah, walaupun anyar perannya, anyar 10 meter aja, inya tinggalnya pas di mana dah? Di batas napa? Di batas kota. Apabila keluar yang musafir itu daripada kota, haruslah ia qasar sudah di situ, ya kah? Lang ngalih banar tuh kayak ini. Kita nih handak ke Jawa tuh deh, di airport boleh kada kita sudah sembahyang qasar jama? Boleh. Karena lain kota kita kalau sudah tuh. Nya airport ini termasuk napa ngarannya? Banjar mana? Banjarbaru. Lang ngalih itu urang Banjarbaru. Ya kalo, lang ngalih itu urang Banjar, boleh hanya di airport. Kada boleh karena inya urang situ. Nah, nitu tak, ha, muntung urang Martapura tak. Ya kalo lah. Nang ngalih itu urang Banjarbaru. Kayapa inya handak kada kawa qasar aja di mana? Karena inya masih belum keluar daripada kota inya lagi. Nah, jadi apabila keluar yang musafir itu daripada kota, aku ada bisi guru. Ngaran sidin ini Guru Umar ngaran sidin. Ya kah? Masalah qasar ini bah nomor satu sidin. Nomor satu sidin. Malah sidin. Kira-kira sidin. Masalah qasar jama ni paalimnya unda sidin. Sampai kaya itu sidin. Kira-kira sidin. Masalah qasar jama ni paalimnya unda sidin. Kenapa? Soalnya unda di sini membaca gawian nda, membaca ni, dan unda gawian nda sini belayar aja gawian nda. Ya ke sini pedagang kan, pedagang. Jadi di sini tahu banar masalah qasar jama ni sini. Ya di sini sampai bucap kaya itu, kira-kira paalimnya unda sini masalah qasar jama ni. Ya kah? Karena guru-guruan kadang-kadang sini bisa baca kitab aja. Kada tahu jua sini unda ni sini sampai menjalaninya sini. Ada kita guru kada menjalani kada. Mana lagi? Dan jika ada ia lagi bersandar, ya kah? Haruslah ia qasar. Dan jika ada ia lagi bersandar kepada kota itu sekalipun. Adapun parit yang mengelilingi negeri, ya kah? Jadi negerinya dikulilingi apa nih? Khandaq dikelilingi parit nih. Parit yang mengelilingi negeri, maka yaitu seperti hukum kota jua. Jadi artinya limbahnya keluar dari apa tuh? Dari parit nitu, boleh sudah inya menggawi qasar jama. Itu pun jika ada seumpamanya parit atau kota itu tertentu pada satu negeri atau dusun jua. Dan jika ada di dalamnya dua buah negeri atau dua buah dusun umpamanya, maka tidak disyaratkan melalui dia, hanya adalah kedua negeri dan dusun itu masing-masing dengan hukum. Jadi gini, urang nih, iya kah, urang nih, iya kah, itu ini kampung, itu Pagat, kampung pulang. Jadi ini sini begitunya keluar di sini sudah boleh apa? Sudah qasar jama. Kada lang mesti melalui dua buting napa nih? Dua buting kampung. Ini kisah lang urang, ya kah, kampungnya ini bepisah-pisah. Tapi amunnya kampung kita, perennya Pakauman, Kampung Keramat, Taluk Selong. Ya kah? Napa lagi situnya lagi, situ napa tuh? Napa no? Ha? Tangkas. Napa lagi? Sungai Batang. Dan panjang lagi yang lainnya. Itu kan kampung-kampung jua kalo. Tapi kampung tuh seberataan berait kadada? Berait nitu. Kada bulih limbahnya keluar daripada kampung keramat, ya kah? Di mana? Taluk Selong begawi itu, seberataan tuh jadi napa nitu sudah? Jadi satu nitu. Lain urang dusun urang ni nah, sekelompok, ya kalo? Habis putus nih. Putus. Sakalinya ada pulang di situ napa? Sekelompok. Nah, nitu ujar sidin tuh limbahnya keluar dari daerah inya gin, keluar dari pehumaan nang pernya diantarnya deh. Bulih sudah inya menggawi qasar, qasar jamaah, ya kah? Mulai kalo ngalih. Ya kah? Bahari aku belajar, belajar lawan arwah guru. Kawanku nang belajar ni, sidin ni pembakal. Pembakal ngaji sidin, pembakal. Jadi jar kawanku pembakal nih, anu guru lah jar, ulun minggu dudi kada umpat, kada kawa mengaji, kada turun jar. Kenapa di sidin? Ulun anu jar, ke Jakarta jar, anu seminar nih, apa nih, studi apa nih? Studi banding pembakal nih. Oh, kada apa-apa dia, kada apa-apa sih. Bagus. Jadi ikam kawa jua tagawi qasar jama sih. Inya dia ilmu munnya kada dipakai kena batagar sih. Ingat banar tak? Kena munnya kada dipakai kena batagar sidin. Makanya ulun jarang cak sekolah guru ai, ulun bejalan ke situ kemari tu pang supaya jangan batagar lah. Ada urang sekali-sekali aja nih di sini lah. Ingat banar tak, kena batagar dia mun kada dipakai sidin. Dasar eh. Ya kakaknya ingat pang mun kada tapakai. Mana lagi? Parit mengelilingi negeri, maka yaitu seperti hukum kota jua, itu pun jika ada seumpamanya parit atau kota itu tertentu, ialah pada satu negeri atau dusun jua. Dan jika ada di dalamnya dua buah negeri atau dua buah dusun umpamanya, maka tidak disyaratkan melalui dia, hanya kedua negeri atau dua dusun itu masing-masing dengan hukum. Sidin ya kalo? Nah, masing-masing dengan hukum. Dan pada negeri yang tiada berkota, ini negeri ini kada bisi napa nih? Kada bisi kota, maka permulaan seperti keluar daripada tempat yang kesudahan kediaman orang, ya lah. Nah, jadi munnya urang tuh kada bisi kota, kada bisi kota. Begitu keluar dari kampung inya tuh bulih napa sudahnya? Ya kah? Bulih sudah inya qasar, qasar jama, ya kah? Yang kesudahan kediaman orang, dan jika menyelangi akan dia tempat yang tiada kediaman manusia, atau menyelangi dia sungai yang besar atau medan yang luas sekalipun, dan tiada disyaratkan melalui tempat yang tiada didiami lah, yang di luar tempat yang didiami orang, dan tidak disyaratkan melalui segala perhumaan, kada pasti pang sidin, asa keluar aja sudah. Walaupun pehumaan balum diapai lagi, balum dilalui, dan kebun-kebun yang berhubung dengan negeri, dan jika ada ia berpagar atau di dalamnya rumah yang didiami orang bermasa-masa pada setengah daripada segala pasal tahun sekalipun. Nya ada rumah orang tuh musim panas orang di situ tinggal, musim dingin kena balain ya lah. Bermula dua dusun yang berhubung, nah ya kalo. Kampung nang baapa? Berait. Ya tadi contohnya tadi. Ya kah, mulai Darussalam napa tuh Paseangan lah. Paseangan ka sungai pernya pas, napa tak? Pakoman. Limbah Pakoman Kampung Keramat. Limbah Kampung Keramat Teluk Selong. Limbah Teluk Selong Tangkas. Limbah Tangkas pasti ikam urang situ nih, nya lagi pang. Ya kah? Limbah Tangkas napa tadi? Abulung kah? Sungai Batang, limbah Sungai Batang Abulung, limbah Abulung yang kawannya pang nang lain. Ya kah? Nah, nitu mang kaya apa tuh? Tuh berarti kampung tuh berait kada tuh? Kampung tuh berait, berapa bapuluh-puluh napa tuh? Bapuluh-puluh kampung lah. Bermula dua dusun yang berhubung itu, maka yaitu seperti hukum satu dusun jua, kada bulih inya keluar dari tadi apa namanya Tangkas, limbah Tangkas ka mana ngarannya nih? Bakulu di Sungai Batangnya menggawi, jangan. Jangan, karena itu jadi satu ngarannya itu. Jadi satu. Mangarang ikam kitab nang kaya itu, maka jar ikam, setelah dia berada di Sungai Batang, bingung orang luar negeri mikirakan tak. Napa arti Sungai Batang, napa arti Tangkas? Jangan orang luar negeri, orang sini gin bingung di mana garang nitu jar. Yaitu masing-masing kah dengan hukumnya dan permulaannya seperti daripada negeri, ya kah? Jadi permulaannya napa? Sama lawan tadi napa tadi? Orang ada punya negeri. Jadi keluar dari negerinya, di situlah mulai inya boleh qasar, qasar jama, ya kah? Daripada negeri yang tepi. Nah, jadi yang tepi laut. Jadinya limbah inya, ini banyak orang-orang muda di mana tuh? Muda di Riam-Riam tuh. Ya kalo? Kampung lo tuh. Kampung limbah handak keluar tuh, apalagi laut lagi. Laut. Nah, jadi inya nitu limbahnya napa? Ya kah? Limbahnya di laut itu boleh sudah tuh ya lah. Nah, kaya itu sidin. Pada negeri yang di tepi laut, yang tiada berkota, keluar ia daripada negeri itu serta naik ke perahu inya. Jadi limbah datang naik di jukung boleh inya. Ya kah? Tapi urang ni handak belayar, ni kisahnya handak belayar. Jangan kaya ini, urang ini handak mencari iwak, qasar jamanya di mana? Itu balum ngarannya lagi, itu kada kisah-kisah urang musafir. Dengan hukumnya dan permulaan tadi. Lagi yang tepi laut, yang tiada berkota, keluar ia daripada negeri itu serta naik ke perahu, lagi belayar sedikit, atau naik kepada sampannya. Sampan apa? Jukungnya lah, jukungnya yang pergi ke perahu. Jadi orang handak ke perahu tuh melewati naik napa dulu? Jukung. Jadi perahu ini berarti tegonol daripada napa? Daripada sampan. Ya kan, umumnya kalau perahu ini kada kawa masuk ke anu nih, dangkal namanya. Nah, habis lah. Jadi tadi boleh aja kalau tadi di airport orang kita tadi sumbahyang qasar jama, boleh aja kalau lah. Kada sesat kalau, kada sesat. Habis syahdan. Nah, jadi kayak ini tuh deh. Jadi tuh deh di airport boleh, di sepanjang jalan ya inya boleh qasar. Hatta kini perjalanannya itu bertahun-tahun boleh aja lah. Bertahun-tahun hanyar sampai boleh aja qasar apa. Babahari urang tulak naik haji tah berapa bulan jar ke Mekah tuh hanyar sampai. Jadi di anu itu babulan-bulan boleh aja kah mengqasar jama, boleh. Nah, sebuting lalu habis. Dan syahdan, putuslah safar. Nah, berarti amun putuslah safar berarti urang tu kada musafir lagi ngarannya. Berarti urang ni kada boleh lagi menggawi qasar jama. Kenapa? Karena safarnya itu sudah ampih. Ya kah, sudah ampih. Oke, apa tadi? Putuslah safar itu apabila sampai ia kepada tempat yang disyaratkan melalui dia pada permulaan safar. Pada, nah, kene, nah, nih, kene lah. Nih kita nah. Di mana tuh, di batas kota sini kalau lah. Di luar batas kota kita boleh kalau nah. Boleh. Betu urang ni pambulikan nah, pambulikan. Pambulikan. Dari pambulikan dari Jawa pada inya ke sini pulang, boleh kada inya qasar jama pulang? Boleh kalau lah. Jadi inya di bandara tuh lagi nih sampai, ya kah, pesawat telah mendarat dengan selamat di Bandara Syamsudin. Nah, saya ucapkan selamat. Napa tak? Selamat kita berjumpa lagi di penerbangan yang berikut. Yang berikutnya sudah. Jadi di inya bulik di bandara tadi boleh aja kah lagi? Qasar jama boleh aja kah? Boleh. Sampai berjalan. Di Murjani boleh aja kah? Di Murjani boleh aja lagi nya. Limbah itu pulang, iya kah? Di bundaran HI itu boleh aja kah? Di bundaran HI di mana nih? Simpang Am masih boleh kah? Sakalinya melewati pulang Kimol. Napa? Napa? Kimol aja kalo. Boleh aja kah inya sumbahyang di situ. Qasar jama boleh kada? Boleh. Nah, limbahnya limpat di Sungai Paring, limpat Sungai Paring, habis kan itu? Habis sudah. Padahal rumahnya mungkin di Sungai Batang situ nih. Ya kan? Tapi pamulaan inya bulih tadi kan di Sungai Paring. Nah, di sini pambulikannya inya melalui Sungai Paring tu berarti habisnya musafir lagi. Padahal modelnya inya ni masih belayar kalau lagi ni bulik. Nah, tapi habis di situ sidin. Kada berlaku lagi qasar, qasar jama. Ya kah? Qasar, qasar jama. Ini buat nang di sini lah. Mun urang daerah urang lain, lain pulang kisahnya. Sakalinya pernya nang dangar ni urang Ulu Sungai. Urang Ulu Sungai bulik nih. Sampai di Sungai Paring, nah kada bulih lagi jar, sembahyang qasar jama. Kanapa tulisannya waktu Guru Ripan melajari ada di qasar di Sungai Paring pahabisan. Itu buat urang di sini. Buat urang Ulu Sungai, urang di mana inya nang bakasnya keluarnya di situ tah. Paham ya Allah? Nang kaya itu tah. Nah jar kasetnya ada jar. Apa? Si kakopang. Nah, dan putuslah saparnya itu apabila sampai ia kepada tempat yang disyaratkan melalui dia. Kau tuh deh. Kita iya Martapura tuh deh, melalui tapi Sungai Paring. Berarti ini hanya arah bulik modalnya nih. Pada permulaan apa? Safar, pada permulaan safar. Dan jika tiada masuk ia ke dalamnya sekalipun, sekalipun inya singgahnya di Sungai Paring situ ja. Di Sungai Paring tu nah, selamat datang di kota Intan Martapura. Di bawahnya tu orang, ada orang bejual bubur Bandung di situnya napa dulu. Makan sakalinya inya kada bulik, habis am sudah sidin. Walaupun inya kada masuk. Ya kah? Sampai ia pada permulaan safar, dan jika tiada masuk ia ke dalamnya sekalipun, seperti sampai ia kepada kota negerinya yang berkota, kata rek. Nah, yang berkota, atau kepada tempat yang kesudahan kediaman orang pada negeri yang tidak berkota. Berarti kena pahabisan rumah urang di situ namanya. Anu mulai inya belayar kau tu deh. Nah, sidin. Dan jika tiada ia berniat mukim sekalipun, walaupun inya di situ sidin inya handak bulik ari kaya itu aja nah. Habis am sudah. Dan demikian lagi putus. Berarti amunnya putus napa tak? Kada kawa lagi qasar jamak lah. Nah, dan demikian lagi putus safarnya dengan niat kembali kepada tempat kediamannya jika ada ia memerintahkan akan pekerjaannya. Ya kah? Pekerjaannya. Jadi inya ini bukan orang yang diperintah, tapi inya nang memerintah. Ini urang bejalan, sakalinya inya membawa anak buah, membawa budak. Berarti budak itu orang yang diperintah, inya yang memerintah. Nah, inya ini nah, inya ini nah, ujar sidin, mana lagi? Demikian lagi putus safarnya dengan berniat kembali kepada tempat kediamannya jika ada ia memerintahkan akan pekerjaannya, ya kah? Nah, seperti ada ia bukan hamba orang. Inya ini bukan hamba. Berarti inya merdeka nih. Dan bukan istri orang. Bukan istri orang. Munnya istri itu kan diperintah toh. Nah, berarti istri lain babnya lawan laki nih. Ya kah? Atau istri orang, maka mana lagi? Dan bukan askar. Askar kan yang memerintahkan komandannya kalau lah. Nah, berarti askarnya itu anak buah loh. Atau panglima peperangan. Panglima nih. Lagi ada ia berhenti ketika berniat kembali itu. Tuh ah. Lagi ada ia berhenti ketika berniat kembali itu, maka tidak harus baginya qasar di dalam ia berhenti dan kembali itu. Jadi sin begitu inya niat bebulik, itu napa tak? Ha? Habis. Inya niat bulik tah? Ha? Habis. Di bandara nih. Di bandara. Limatak di bandara. Kelo. Sakalinya jar urang pesawat di-cancel jar urang. Ya kah, kena penerbangan yang seminggu lagi akan datang, jar urang. Seminggu cancelannya. Jadi jar nang lain, rancak aja kalau kaitu. Rancak aja kalau kaitu. Apalagi Lion. Itu sudah kuah makan kuah napa nitu? Kuah guring. Jadi jar inya, mun kaitu caranya, baik bawa bulik aja jar. Baik bawa bulik. Limbah inya niat inya bulik nitu nah, kawa kah lagi di bandara nitu inya napa? Qasar jama kawa lah? Kada kawa lagi sudah. Si inyanya kada kawa. Bini kada. Indah aja bini. Mun cagar babulik kena kada dibawa pulang. Nah, itu jar sidin. Kada kawa lagi inya kaitu. Padahal ya inya kada baniat bulik di situ. Biar inya semingguan tadi situ menunggu napa nih? Apa artinya menunggu penerbangan kawa jua lah. Nah, kaitu tah. Bingung kalo lah. Nah, ngalih kalo lah. Nah, ngalih lo. Maka tidak harus baginya qasar di dalam ia berhenti. Arti berhenti ti ampih, ampih, ya kah? Inya nang kada boleh tu berhenti jar. Jadi munnya inya di bandara tu bolak balik, bolak balik tu boleh aja jar. Karena ngarannya itu kada berhenti ngarannya itu jar. Kapapintaran banar mamaham kitab kaitu. Ya kah? Maksud berhenti itu inya ampih walaupun linjang-linjang aja inya di mana. Dan kembali itu, ya kah? Dan kembali itu. Adapun jika ada ia hamba orang, berarti inya ini kan, jadi hamba orang ini kada maumpati komandannya pang. Adapun jika ada ia hamba orang atau istri orang, ya kah? Inya ni sebagai istri, maka tidaklah putus safar mereka itu dengan niat kembali. Nah, tapi dengan niat kembali itu kada putus jar. Inya ni umpat lawan siapa nih? Kecuali inya sampai ke mana tadi? Sampai ke mana? Ke batas kota kan tadi? Ke batas kota. Nah, nang sakit siapa nih? Nang sakit nih siapa tadi? Si komandan nang sakit. Nang laki nang napa? Nang sakit. Dan ya kah, dengan niat kembali itu kada putus lah. Dan demikian lagi tiada putus safar jika ada ia berniat kembali sambil berjalan tiada berhenti. Nah, ini ngarannya apa nih? Ini memutar itu langsung aja nih. Memutar atau bulik ke arah anu nih. Nah, itu kada jua sidin. Dan demikian lagi tiada putus safar jika ada ia berniat kembali tapi sambil berjalan tiada berhenti, tiada berhenti. Berarti ini kada putus itu, bulih aja kan inya babulik kaitu tah, kecuali sampai di batas napa tadi? Di batas kota lah. Dan demikian lagi putus safarnya dengan sampai kepada suatu tempat yang telah berniat ia berhenti di dalamnya 4 hari. Ini kaitu nah. Nah, ini kayak diingatakan lah. Anu, ini urang tadinya ke Jakarta kaitu lah. Ke Jakarta. Limbah ke Jakarta, di dalam perjalanan berapa aja lawasnya bulih kalo? Bulih kalo inya gawi qasar jama bulih lah. Bulih. Mbah itu inya lalu inya sampai ke Jakarta, sampai ke tujuan. Limbah sampai ke tujuan, berapa hari ikam handak di Jakarta jar? Aku seminggu jar. Aku seminggu. Ya kah? Seminggu itu lebih daripada 4 hari sudah. Seminggu jar. Otomatis ja begitu sampai ke Jakarta, hari itu sampai, hari itu habis sudah qasar ja. Qasar jama. Nya banyak aja urang kaya ini. Ya kah, munnya kita ke Jakarta, nya bulih aja lu 3 hari di situ apa jar. Padahal niatnya berapa hari nih? Seminggu, 3 hari jar kena bulih napa? Kada nang kaya itu, kada nang kaya itu, kada nang kaya itu sih habis. Makanya ada nang kaya ini aku lah. Anu, urang ini becari di Jakarta. Maka becarinya beumuran, beumuran. Limbah itu aku ni mulai di Rawa Bening kaitu tah. Rawa Bening. Limbah itu limbah tuntung ke Rawa Bening, pasar Rawa Bening tu besambung pulang ke Pasar Baru, becari yang kaya itu tah. Lalu naik taksi, lalu inya ni umpat. Umpat pang jar, banyaknya taksi seikung kaya itu jua. Dua ka tiga ka ampat ka isinya ya kaya itu jua. Umpat lumayan kada bayar. Lalu inya tu bapender kaya itu. Ya kah? Aku nini jar di Jakarta ni berapa hari habisnya jar. Qasar jama kaitu tah. Jadi ujar aku, pian ni di Jakarta berapa garang bakas niat? Aku ni di Jakarta paling satumat setengah bulan jar. Nah jurang, begitu sampai ke Jakarta itu kada bulih lagi sudah qasar tu, Pak. Qasar jama jadi itu kada bulih lagi sudah model sembahyang bisa. Iyalah jar. Aku kaitu terus jar. Mun kaitu terus teh artinya di Jakarta tu anu hak sudah berapa hari nih? 3 hari. Nah, jurang kasiannya nih berapa main puluh-puluh tahun kaitu gawian. Ha, maka urang di urang sembahyang qasar jama ni mun urang musafir ni pasti urang menggawi qasar jama. Kenapa? Lumayan sembahyang tu kada lumayan. Mbah kena Johor langsung Asar, jadi waktu Asar kada napa lagi? Kada lagi. Maghrib langsung sembahyang Isya, jadi waktu Isya kada napa lagi? Kada lagi sembahyang, kan nyaman banar tuh. Nah, tapi urang ni 20, ya kah? 20, bisa 20 tahun nang kaitu ja gawian. Ya Allah, jurang kayapa tadi? Untungnya kada betakun, mang kayapa yu mengqadhanya? Untung kada betakun kaitu. Ya kah tahu jurang mauk pulang aku mikirakan. Tangannya tadiam sudah dulu, iyalah jar. Mbah, di sini napa tadi? Nah, demikian lagi putus saparnya. Artinya mun putus sapar berarti itu kada kawa lagi sembahyang qasar jama. Dengan sampai kepada suatu tempat, dengan suatu tempat, anggaplah ke Jakarta tadi lah, mbah itu berniat ia berhenti di dalamnya, ya kah? Berapa hari? 4 hari dengan malam lain daripada hari masuk dan keluar. Jadi begitu hari masuk tuh kada dihitung lagi. Kada dihitung. Jadi 4 hari ini 4 hari lang murni. Selain daripada napa sidin? Lain daripada hari masuk dan keluar. Ya kah? Selain daripada hari masuk dan keluar. Nang kaitu tah. Nah, lain mang kaya ini, lain kaya ini. Ikam di Jakarta berapa hari? Aku di Jakarta 3 hari aja. 3 hari itu gin, 3 hari itunya dihitung apa? Inya menghitung waktu masuk langsung dihitung, ini bulih kah 3 hari ini nih? Boleh 3 harinya menggawi. Boleh, bolehnya 3 hari napa? Sumbahyang qasar jama, ya kalo boleh kada? Boleh. Nah, sekalinya lang inya ni ingatnya kaya ini ja, mamunya lang lain kah kalau melajari? Ya kah, ingatnya kaya ini ja. 3 hari tu haknya di situ. Walaupun inya pernya sudah sebulan, pernya niatnya dari awal di Jakarta sebulan, boleh dulu sementara berapa hari? 3 hari kadang kaya itu, kadang kaya itu. Nah, kadang kaya itu. Ya kalo bingung lo? Nah, bingung lo? Coba handak nyaman tu bawa belayar. Bawa belayar, ya kah? Bawa belayar. Aku dulu, ada aku dulu nyaman banar. Aku 3 hari aja di Jakarta tuh. 3 hari tah, jak. Jadi Kamis, Jumat, Sabtu aku bulik. Ya kah? Anu, dulu aku jurang anu dua guru Darussalam nya ancak maajar full aku tah. Maajar full. Jurang ulun hari Sabtu Minggu jurang ulun anu tiadakannya pak ulun jurang. Kanapa tadi jar? Jangan-jangan jar. Jurang kada, ulun nak bacari jurang ke Jawa. Ulun nak bacari. Kanapa jadi bacari jar? Ulun jurang rumah ulun kada badapur lagi. Jangan jar, mun kaitu pian jurang dapuriakan. Kada wani lagi ya. Jadi kena kok Kamis ta tulak ta. Kamis ta tulak ta. Kamis tulak ta. Kamis tulak. Jadi di perjalanan sampai kena di Jakarta Kamis tu jua nih. Kamis tu jua sampai. Tapi sampai ke Jakarta Kamis tu jua kada dihitung kalo tu. Kada dihitung kalo. Kada dihitung. Jumat dihitung nih. Sabtu kena ulun bulik ta. Sabtu bulik tah. Anu, limbah tangah, limbah sore kena tah. Jadi kawa bacari tah 3 hari tah. Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, jadi selama 3 hari boleh kada ulun qasar jama aja di situ? Qasar jama boleh aja. Ya kah? Padahal itu ngarannya 2 hari ya ngarannya tuh, soalnya Kamis tuh kada diapa. Kada dihitung, Jumat kada, nah baru masuk hitungan. Sabtu itu gin aturnya kada dihitung lagi, jadi modelnya sehari aja. Ya kah? Sehari aja. Sambil kaya itu. Nanya mau pang. Ya kan? Nya harus diumpati nih. Napa? Kada paham. Ya kah? Kada paham. Nah, jadi sidin masuk dan keluar atau berniat berhenti ia di dalamnya karena sesuatu hajat yang diketahui bahwa tidak diperoleh hajatnya melainkan dengan 4 hari 4 malamnya. Kayak ini ja, iya kah? Kayak ini nah. Berapa hari jar? Anu, kada tahu ya jar. Limbahnya tuntung napa? Urusanku ni aku bulik tambah urusan itu sudah nyata aja 4 hari kada tuntung. Otomatis habis. Ya urang kada mungkin nih 4 hari hanya tuntung. Nah, kah? Nah, melainkan dengan 4 hari 4 malam. Habis kah berarti? Habis tak? Dan jika diharapnya bahwa diperoleh hajatnya pada tiap-tiap waktu, maka harus baginya mengqasar sembahyang hingga 18 hari. Nah, nang kayak ini nih. Ini urang beurusan. Berapa jar urang? Anu, aku limbahnya tuntung urusan bulik jar. Ya kah? Tapi inya tahu urusan ini sehari, 2 hari paling lawas jarnya. Napa nih? Selesai. Boleh kadanya mengqasar? Boleh. Sekali sampai 2 hari, isuk di-cancel urang pulang. Anu jar, anu, takai isuk urusannya jar. Nah, boleh kadanya? Boleh. Sekali isuk pulang, hari dianu urang pulang, diapa pulang lah? Dianu pulang, kena isuk pulang jar. Nah, mun mangkaya ini nih boleh urang mengqasar berapa hari nih? 18 hari. Ya kah? Karena inya selalu menanti. Menanti gitu. Nah, maka harus baginya mengqasar sembahyang hingga 18 hari lain daripada hari masuk dan keluar. Berarti berapa hari nih? 20. 20. Dan seperti demikian itulah orang yang berhenti di tengah laut karena keteduhan angin. Nah, gini nih, ya kah, keteduhan mencari mandak napa nih? Mandak angin, maka diharapnya turun angin pada tiap-tiap waktu, maka harus baginya qasar hingga 18 hari. Ya kah, ini angin ribut. Angin apa nih? Ribut atau ya kayaknya urang-urang perang tah kawa aja tak. Urang perang tuh baharap isuk tuntung perang. Mbah siapa nang baharap perang balawas-lawas? Sakalinya isuk kada anu pulang, lucut Amerika. Dikira seminggu aja tuntung. Sakalinya 164 hari sudah kada tuntung aja. Kada boleh dah Donald Trump di situ bapa qasar jama tah, kenapa? Dan jika diharap bahwa diperoleh hajatnya pada tiap-tiap waktu, maka harus baginya mengqasar sembahyang hingga 18 hari lain daripada hari masuk dan keluar. Dan seperti demikian itulah orang yang berhenti di tengah laut karena keteduhan angin. Mencari angin ini, angin apa deh? Kada kawa diteruskan perlayaran nih. Maka diharapnya turun angin pada tiap-tiap waktu. Maksud turun angin itu, ya kah? Masa turun angin, mencari angin supaya nya urang layar bahari lah. Layar ya lah. Jadi ini perlu pakai apa nih? Pakai angin nih. Pada tiap-tiap waktu, maka haruslah baginya qasar hingga 18 hari. Nah, habis. Nah, faslun pada menyatakan syarat qasar pulang. Isah. Nah, kayak apa kena syarat-syaratnya lah. Itu kisah hanyar memulai aja tadi. Yang dikisahkan tadi, mulai di mana boleh mengqasar dan sampai berapa hari inya boleh mengqasar di perjalanan. Tadi katalah, dan begitu sampai pulang ada yang langsung habis, ada yang boleh berapa hari tadi? 3 hari, ada jua yang boleh sampai berapa belas? 18 hari. Nah, itu tuh kisah-kisah qasar memulainya aja tadi. Lalu kena syarat-syaratnya mang kaya apa pulang. Minggu dudi pulang lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Fatihah.